Так, нормально иһиллэбин көстөбүн да? Дорооболорун. Так, алло, алло, Иван Павлов, Екатерина Черкашина, 14 ФАФ Т-39, Илья, Илья Кривошапкин, Станислав Соловьев, здорово, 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 Чиккес, барылары привет, барылары привет. Что это көстөбүн да нормально, да? Биһире албатахпын да? Вау! Четко! Что там? Что там? А, ну, тут, да, 27. Вау, круто. Илья Тимаш, браво, здравствуйте, алло, хагарда. Вау, четко! Мээнэ үллээбэтэх курдук билди. Так, если барыта үчүгэй буоллаҕына, просто вопростар ыйыталаһыахха, хайыахха. Үчүгэйдик иһиллэбин да олох? Тормози гыммаппын, качество им барыта үчүгэй да нормально, да? А, самый знаменитый чайник. Үтүө киэһэ. О, Леонид Кривогорин, Леня, привет. Үчүгэй, үчүгэй, вот. Ага. Четко. Е. Чэйгин иһэрдэбин да? Чэйгин иһэрдэбин да? Ханнык чэй этэ? Айзимак Хисаян. Айзак, это, это по-любому Яша или Намаз. Так, Амудай Мыкча, привет, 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 барыларга привет. Ганя Попов, Минисо Намсов, Витя Гарда. Эй, ты Сема буолуохтаах. Сава Павел, здорово. 35. Ничего себе! О, Дьолу эҕэрдэ. Продолжи, продолжи. Так. Хайдах киһи үөрэлли да? Мгм. Круто, круто. 2 минуты. Хаһан саҥа видео тахсар? Саҥа видео хойутуура так, ага. Так, так, так. Хаһан видео саҥа видео тахсар? То бу клибы таһаарыахпын баарабын. Питергэ уһулбут клиппын. А, чекнет. Чекнет. Так. А, 904 Так. Мгм. Вот, хаһан саҥа видео тахсар, бу, бу күннэргэ монтажтаан бүтэриэм. Баҕар жестко мотивацияланнахпа бүгүн даҕаны бүтэриэҕим. Оннуттан сын А, 40, а, 42. Чё, Круто. Нормально. Үлэ, үлэ хайдаҕый? Үлэ, үлэ баара эбит олор маннык манна олоруом суоҕа Вот. Пока заказ не напагаях, мөлтөх оҕус. Да, что, что? 24-го, да? 24-25, да. Вот, хаамай бастакы, хаамай, это бу 24 марта, 25 марта Беларусьтан модельнай агентство кэлиэхтээх, онно кинилэргэ уһулуохтаахпыт. Вот. Хас час буолла иннэ? Манна билигин алта киэһэ 6 час. Укулеленнан ылла, хомойуох иһин укулелены туох Дьокуускайга хаалларбыппыт. Киинэҕэ кэлэн кыттыһан уһулсуоххун чуоткай киинэлэргэ Сахалыы киинэҕэ кэлэн кыттыһан уһулсуоххун чуоткай киинэлэргэ билбэтим ээ ыҥырдахтарына ийэ курдук а так бэйэм бэйэм туорабын короткометражка уһулан көрүөхпүн баҕарабын Так. Погода как? Погода үчүгэй. Маай бүтэһигин курдук ровно били экзаменнар хаҕалалларын курдук, сессия хаҕаланыытын курдук. Вот. Разница во времени 5 час. Аха, таһырдьа билигин сырдык аха. Эбии туох туһунан видео оҥоро санаалааххыный? Эбии билигин Грузия минусы и плюсы оҥоруохпун баарабын вообще көһөн кэлэн олорорго уонна уонна кинигэлэр тустарынан диэн курдук. Оттон пока ник контент-план баар гынан баран оттон уһулуохпун баарабын. Так, эбии туох туһунан аһаа ух ты уже 45 уже 46 эҕэрдэ. Канал лайк игин туруордахпытына типа кыра харчыгын бериллэр да. Кыра лайк туруордаххытына улаах хайыыр лайк баттыыгыт, просмотр эбиллэр, комментарий хуруйдаххытына буллаана аргыдик били YouTube бэйэтэ продвигайдаан киирэн барар һээп. Ол иһин буллаана холобура в интересных була хаха хэригэр билион. Хаха хэриттэн активность бар була хаха хэригэр продвигайдаан киирэн барар геолокациянан оччоҕуна били хаха Хаха иһэригэр элбэх киһи көрөн киирэн барар, интересно таххан киирэр була. Ол иһин, соответственно, улам хаһан январга монетизация холбообуттара, оны били видеоны көрө баттаан били амсынан реклама таххара, битер буллан ортотугар реклама таххара болуйе. Вот, ол иһин буллана типа оннук курдук хачча биллэр. А так просмотр биллэр. Просмотр төһөн элбэх просмотр хоччонон канал биллэр диye курдук. Так. Петэтин быһылаахпыта да? А, Костя тут. Привет, звезда, слышно и видно отлично, круто. 300, да, Кости, Кости, привет тоже этот, от Леры. Так, 360 камера талын. Вот, 360 камера. Биир үчүгэй ба Insta 360 диэн камераны бүгүн көрдүм. Туохха ютубка. Ничего себе, 500 евро, 500 евро. Вот тут 5 тысяч, да, где-то? Вот. Ылыныахха наада хабер ымсыырбытым. Сахалыы наһаа билбэт буолбуккун диэн ньиһиччэ саҥараҕын дии. Конечно, ютубка эрэ саҥарабын дии сахалыыны кимниин да сахалыы кэпсэппэппин манна. Прямой эфиргэ туох плюстааҕый? Прямой эфиргэ монтажтаабаккын вот. Уонна араас оннук кэпсэтэҕин. Так, Титяхиньо бааргын дуу? Титяхиньо бааргын дуу? Билбэтим ээ. Тугу эппитим буоллар. Инстаграм прямой эфириттэн ордук эбит. Вот санаа вообще Инстаграмтан көһөн вообще ютубка көһө барамын мин. Тэ чисто Инстаграмга хаартыска уонна була анонсики анонстары бараар курдук. Сахалар да элбээн эрэллэр дии. Клевая рыбалка, Лес, Геликс, аха. Геликстин хас күн аайы кэпсэтэбит, олох кини туоҕун сайдыытыгар туох диэххэ сөбүй? Бу ап-аҕыйах киһиттэн саҕалаан олох саҕаланыытыттан көрө сылдьабын кини хайдарын ол иһин интэриэһинэн баайа. Клип хайаста ааска короче 4-5 секунданы хайыахха наада. Эбии монтажтаан биэриэххэ наада оннук эбэн сабан индия курдук 4-5 секунда аас хаалла. 4-5 секунда хаалла. Так. Xiaomi киэнэ баар чэпчэкигэ. Аа, оттон да, 360 интэриэһинэй баар камера. Боруобалаан көрүөхпүн баарабын. Гамма звук эмиэ. Опять же звук. Витя, донатта аныгыс прямойдаргар донат donation alerts. Хорошо. Тахадара туох диэн курдук Амстан бу прямой эфири бэрэбиэркэлиэхпит, көрүөхпүт, ол кэнниттэн уже төһө элбэх киһи донаттыан сөбүй диэх курдуктан көрөн иһиэхпит донат туоҕун. Скучаешь по работе в новостях? Туох диэххэ Олох прям не скучаю, хорошие воспоминания киһи күлэ-күлэ саныыр. Хорошие воспоминания, так. Вот. Посылка ыытабыт да анбоксинг спидавакка полу мартка майга тиийэбин уже уже онно хайыхханаатыт. А та дьигинэ манна туох иһин туһунан тукудаатын хахалыы быһаах иһин диэ курдук онно туохра грузин булчуттарга көрдөрөҕүн иһин бэлэхтиигин хайдах хайдах реакцияларын кинилэр тестигналарын оннук иһин идея баарыта гынан баран как всегда логистика проблемата. Так. Привет вам из Таиланда. Ничего себе, из Таиланда тоже смотрю. Привет, Таиланда. Улахан улахан привет, Таиланда. О, мама там же сейчас. А, это, а, это мама? Ну, тут фамилия другая. Какая? Тимофеева. Девичья? Да, девичья. А, все понял. Привет из Таиланда. Маме тоже. Да, маме Лера большой-большой привет передает, я тоже. Так, Булчут Бурнашов каналын көрөөччүгүн до хоох билбэппин ээ ссылкатын инстаграмар баһаас ыытыан да көрүөҕүм. Так, Никола Сахаҕа эҕэрдэ түүҥҥү клубтары игин көрдөрөр. Түүҥҥү клубтарынан сылдьыбаппын ээ вообще. Вообще, олох сылдьыахпын да баҕарбаппын. Так, бардарынан, кстати, бар туурунан сылдьыбыт сөп, онно улаана видос оҥорбутум, типа видеоотчет диэбит курдук, ол ону рабочая страница. У нас в рабочем страни... в рабочей странице лежит, да? В Инстаграме Бартур. Нет, мы Нет, же да? обновили, обновили. Хорошо. Коммерческий туох плейлист киир онно угуоҕум эбиэҕим. О, бырастыгынан. Так, коммерческое видео плейлистаахпын онно эбиэҕим хэп, ол онно көрөөрүн. Вот. Или на Facebook. Или на Фейсбуке, да, Фейсбукка көрүөххүтүн сөп. Так, атын сахалыы каналлар бааллар да, ханнык каналлар баалларый, подпискаланыам этэ, атын дьоннор эмиэ суруйаарын комментарийга. Да, это Артем, это Лера. Так, атын сахалыы каналлар диэ. Бааллар. Геликс Макс, Макс туох туох туһунан спорт туһунан һэ билигин була Роман Дмитриев үс күннээҕин ынырык улахан үлэни оҥордо үс видео ыытар аны билигин туохха чемпионат мира по вольной борьбе бэлэмнэнэ сылдьар Геликс Макска обязательно киирэн подпискаланын Ылдьыыс диэн уол баар кини улнаана жизнь души или душа жизни диэн туохтаах каналлаах онно киниэхэ киирэн кэпсиэххитин киирэн көрүөххүтүн сөп уол бэйэтэ оннук тугу саныырын кэпсиир диэн курдук уонна ким баарый саҥарар былаас баар ютубтаах гынан баран билигин ыытар онтукайын хаҥарар ээ хайыыр дуһуохту оҥор сылдьар дуһуохту билбэппин өссө буллаҕына ну клевая рыбалка диэн ити Олесин диэннэр бааллар дии гамма ити нууччалыы тыллаах Вот, өссө ким баарый? Именно сахалыы да. А, Якут Voice баар. Ол киһи ыллаана туох сахалыы типа туох диир курдук озвучка. Үчүгэй баайын күлүүлээх баай тохторум буолааччы. То ааска киирэн көрбүтүм кырдык бүтэһик видеолара ырааппыт соҕус этэ. Вот. Ырыа суруйбаккын да, гитара эйин суох, инструмент эйин суох, ол иһин А так укулелеем баар даҕаны кыратык суруйааччым, гитараем баар да мээнэ суруйааччым бэйэм бэйэбэр диэбит курдук а так билигин суруйбак бүтэһик бириэмэ суруйбакка сылдьабын. Аа инстаҕа элбэх элбэх история угун. Там Лераҕа подпискаланыахтын сөп. Лера нырык үчүгэйдик инстаграмын видигинэ то инстасторис быраҕар хайыы хас кин биирдии аахпыт кинигэтин барытын онно уган иһэр ол иһин киниэхэ хайыаххытын сөп мин была более более YouTube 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 диэбит Кстати, там какой-то твой подписчик попросил, чтобы на Ютубе ты и мы тоже делали обзоры хорошие. Ну да, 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 да. Вот, кстати, обзоры. Кинигэ обзорун баҕараҕыт то диэн ыйытыахпын баарыбын. Кинигэлэр. Бу бу ыйга, э, бу бу сылга где-то четыре төрт кинигэни аахтым. Да, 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 сейчас я как раз таки спросил. Так. А, Питергэ эмискэ баран кэлбитим, Иван Кириллин этэр. Ити туох патриотизм туһунан этэҕин уопсайынан что за история? А, Инстаграмҥа короче киирэн көрүөххүтүн сөп. Сейчас. Так. Сейчас, сейчас. Аҕыйах күндэһэ, блин, булуом штуканы. Короче, былырыын ровно биир сыл анараа түөрт диэбит. Так, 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 так. Маннык видео бар. Ити киирэн көрүөххүтүн сөп. Обложката эмиэ маннык же ини киирэн көрүөххүтүн сөп. Интэриэһинэй видео. Билигин даҕаны инник саныыбын. Так. Аха. Витек, здорово, Николай Барнашов. Эҕэрдэ. Чаача боруобалаабатын дуо? Мин испэппин, вино испэппин ол иһин боруобалаабатаҕа. Алазанская долинаҕа сылдьабын бытыйы. Грузия родина вина дии Алазанская долина самая туох вино хаама оҥоһуллар сирэ туохха винозаводка сылдьабын кофелаах туруоммут. Так, сарсыарда сүрэҕит да кырдьаҕаһа ситтин да э олох хаам олох ыалдьар сиргэ эттин э уйбаан бытта Иван Яковлев хо хүрбэккэ сылдьыбыта баша тохтоон сылдьыбыт режим жестко ыллаан бааһан вообще демотивашкаланма если честно. Так. Бродников Слава этээр эрэ баһаалыста. Бродников Славаҕа этээр эрэ баһаалыста эмиэ эн курдук прямойда эфирдэ оҥордун эрэ. Кимий да Бродников Слава диэн билбэппин ээ. Төһө прибыльлааҕый YouTube? Суох, прибыля суох. О, Якут Voice, кстати. Да. Якут Voice эҕэрдэ. Бу бу кини каналыгар киирэҥҥит хайыаххытын сөп бу манна баар буо буо Кини каналыгар киирэн подписывайся гыныаххытын сөп. YouTube прибыльлээх туох диэххэ Ааспыт ыйга 5 мөһөөх оҥорбута һэ монетизациянан, онтон рекламаннан туох диэх курдук. Короче, выгодно буолбатах. Пока. Пока. Дьиҥинэн былаана элбэхтэн үлэлээн, элбэх видео таһааран, үчү конкретно на продакшн уураҥҥын, холобура, эти инстазвездалар бааллар, онно курдук ютубунан то спонсорствоны булуохха сөп дьин дьиҥинэн. Да, короче, то приоритета баар, ол иһин буолла. Пока, пока коммерциализированная буолбатах. Иһиллэр да инники бара хаҥарара? Книга, книга Го я предлагал, Семен Федоров предлагал. Так. Книгу? А, это Семен Федоров, оказывается, предлагал нам книгу. Какую книгу прочел в последний раз? Последний раз дочитал Фил Найт, продавец обуви, история Найка Хэп. О, чудная книга, да. Сейчас книгу читаешь, да? Сейчас, сейчас вот эту книгу читаю. Невероятное шоу. Так, дорообо, саҥа киирдим, дорообо, Федор Баранов. Эҕэрдэ! Хас буоллубут? Алтон аҕыспыт. Грузиннар тылларын үөрэппэтигит аа, бу диэн үөрэппэтэх үөрэппэтэхпит гынан баран блин боростуой махтал иһин диэки тыллары билэтилибит, привет иһин диэки хайыжаан диэки тыллары билэтилибит. Погода маай бүтэһигин курдук. Хайдах хаччы оҥоро сылдьаҕыт, видео уһулабыт, реклама уһулабыт иһин диэки курдук. Вот. Там, блин, пока заказ мөлтөх оҕус. Блин, пока манна көрүөххэ наада дии. Бэйэбин наар көрөбүн короче. Заказ аҕыйах оҕус. Вот. На русском контеҥҥын оҥоруоххун быдан улахан а на русском контеҥҥын оҥоруохха охватывайдын этэ буо. Бастатан туран нуччалыы куһаан соҕустук хаҥарабын. Туох диэн погода хорошая, да. Вот. Наһаа сахалыы тылбытын быдан көнөтүк хаҥарабын уонна туох диэххэ сөбүй? И так аҕыйахпыт контент, ол иһин более нежели улахан охват оҥоруохтааҕар туох эксклюзивный соҕус охват туох контент оҥоруохпун баҕарабын. Мгм. Эҕэрдэ бастакы стримҥынан Диодор Диодоров махтал улахан. Былааҥҥыт туолла да заказ киирэр дуо? Оттон бу февраль олох үчүгэй гаастаһап январь хоох эй январь март хоох наһаа үчүгэй буолбатах. Так былаан туолбата былаан туолбата вообще туолбат. Иван Баранов дорообо иһиллэр иһиллэр привет Куоска ньааҕыныыр диэ. Һоох ити куоска ньааҕынаабат ити буллаана короче хас сарсыарда ити баар вообще олох жесткай туох диэххэ режим дисциплина диэн хас сарсыарда хас сарсыарда сарсыарда аҕыстан аҕыс сүрбэҕэ дылы где-то оннук обычно короче аҕыс уоҥҥа онно Булочка атылыыр эмээххин баар. Хас сарсыарда биир да күнү көтүтэ илик олох. Биир да күнү көтүтэ илик. Хас сарсыарда короче кини курдук буолуохха наада. Киниттэн холобур ылыахха наада. Онно еще мне булочкалардаах. Так. Да, грузинский самархо. Самархо диэн постный, постный диэн веганскай. Так. Туох барыта сразу кэлбэт кэминэн элбиэхпит прибыль баар буолуо аргыый нал аһаа да ровно сөпкө эттин туох барыта сразу кэлбэт тута кэлэр буоллаҕына туох эрэ интэриэһинэй оҕус чэ давай этэҥҥэ утуйуу буолла үчүгэй баайдык Стас так да үчүгэй үчүгэй баай кинигэ туох Фил Найт О, топ аһаа, так, прямой эфирин хас минута буоларый? Билбэтим ээ. Так где-то час иһин буоларбыт буолуо өссө. Дуу, утуйаҕыт туора. Так, хайдах саха буолан баран эт сиэбэккин? Дьылыс елка. Билэҕим мутта. Так, сахалыыта быдан ордук. Сөп, мин эмиэ сөбүлэһэбин. Так, стенбок диэбит. Гамарджоба, бам, бамбаре, киргуду, бамбар, бамбари, бамбарамия, киргуду. Итини тылларын гамарджоба диэни билэбин. Вот. Эт сиэбэккин да, эт сиэбэппин. Так, дорообо. Эҕэрдэ. Гавриил Яковлев. Саха дьоно атын климаттаах дойдуга олохсуйара доруобуйатыгар охсуллубат дуо миф дии санаабытым Мин, ол эрэн элбэх киһинньиккэ итэҕэйэр Так, короче, саха диэн Хаана кыһыл, хараҕа эмиэ маннык же, маннык ну туох диэххэ Син биир Homo sapiens sapiens ол иһин буллаана хайа баҕар дойдуга адаптацияланар үчүгэйдик ол иһин туох эрэ доруобуйатыгар охсуллар да охсуллуот диэн ити ымыйа дии саныыбын уонна элбэх киһи саныыр, наука эмиэ саныыр. Вот, ол иһин буллаана киһи хайдах баҕар үчүгэй байдык адаптацияланар. Конечно, акклиматизация диэн баар, конечно. Оннуттан сөптөөх тугу туох диэн ааттанар этэй санитарияны тутуһа сылдьар буоллаххына нормально. Туох даҕаны эмискэ ону туох питанияҕын аһыыр аскын уларыта эспэтэххинэ вообще конкретно. Вот ол иһин буллаана туох да доруобуйаҕа куһаҕана суох. Якут Игнат, здорово! А, у Якут Игнат, вот, кстати, кини туһунан послед бүтэһик видео тахсыбыта. Вот. Потихо хейтердиибин Дьулус. Хас саас буолла? Билигин 6-19 ааста. Бириэмэ хаһыы билигин инньэ 6-19 ааста. Саха сиригэр хаһан төннөҕүн? Майга. Чэ, этэҥҥэ амыдай чэ үчүгэй баайдык утуйуу буолла аныгыскы эрдэ оҥорор саатар дуу Да, аныгыскыга конкретно уже хаҥа темала. Нормально табылынар, табыллых курдук кытта ол иһин аныгыскыга уже темалаах то стрим оҥорум. Бар вообще чисто стримнеры кыһалым. Так, алах тема оҥордум бытты. Так, о, Константин Кавлюков, эҕэрдэ. Биттер налар, биттер налар Так, так, Иван Гаврил Яковлев тугунан дьарыгыра, дьарыгыра сылдьаҕын? В смысле, бүгүн да или Грузияҕа до? Грузияҕа видеопродакшнынан занимаюсь гынабын, дьарыгырабын. Вот. А так, там видео булабын. Свадьбы Хлохмаров. Вася Константинов. Наверное, потом в Якуты будете скучать по вкусу фруктов и овощей. Да, по-любому, по-любому. И у нас, да, у нас сыаналара. Манна да чэпчэки барта. Мандарин хүрбэ бес аккой хайдаҕа киилэтэ. Хүрбэ бес аккой. Так, рэп Якутия, йо, Николай Саха эҕэрдэ. Так, Иван Трофимов грузуттар винолара төһө үчүгэй итирикционныыгын да так грузиннар винолара бары этэллэринэн үчүгэй баай минньигэс баай гынан баран мин итирикционнаабаппын иһээччи хоһо сылаастан сылааска эрэ кэлэҕин да сылаастан сылааска эрэ вот жестко да так Steam хорошая идея Спасибо. Еще про кроссовки есть Коралла Родриго кроссовки история мирового безумия эмиэ үчүгэй кинигэ Кроссовки. История мирового безумия. О, маны скрин, скриннан ылыам эрэ. Ааҕыҕым. А, көрүөҕүм баҕар. Интириэһиргээтэхпинэ. Та билигин да элбэх кинигэ ааҕыахпын наада. Ол иһин буллаана хайыахха наада. Элбэх баа кинигэни ааҕан бараммытын таскаатыйдахпына кинигэ көрдөөтөхпүнэ итинник булан ылыаҕым. Тут бааллар бро, сотору кэминэн ыытыам, четко, махтал. Грузияҕа, Грузия сылыйда от-мас көҕөрөн эрэр, та сылыйда диэн в смысле то хаха сирин курдук наар сылааста, тымныы буолбатах этэ, наар сылааста, просто өссө сылыйда, май, май, май курдук хаха сиринээҕи. Так, прямое сохраняйдыгын да, уу, ну, Наһаа уһун буолбатахпытына сохраняйдым. Төрт-биэс чаастаах иһин сохраняйдым былааным суох. Оттон наһаа оннук олорбоппут по-любому. Так, завершить трансляцию диэтэ Так, барыта нормально вот еще иһилэбин да? Так. Бу үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри Муоматтан эҕэрдэ! Слава Слепцов Муоматтан эҕэрдэ! Муомаҕа эҕэрдэ Грузияттан, итии сылаас дойдуттан, тымныы хоту дойдуга. Так, каналын аатын английскайдыы уларыттаххына подписчигин элбиэ, ютубка хамнаһын да элбиэ этэ. Хайдах эбиллэрий? Мин санаа мин сатаан санаабаппын. Холобура мин там X A A N N E там I K E R E оҥоруом тэйи ханнык эрэ английскайдыы суруйуом тэйи аны типа англичаннар киирэн көрөн киирэн бараллар что ли английскайдыы суох буо хахалыыбыт да барыта ол иһин хайдах даҕаны ааттыам даҕаны хайдах даҕаны уларытыам та субтитр оҥордоххуна вот ону билиэн сөп Грузия оһуобай дойду биирдэ эмит бара сылдьабыт киһи. Гаврил Яковлев Грузия оһуобай иһэр, кырдьык оһуобай иһэр, обязательно хас биирдии дьоҥҥо манна киирбит дьоҥҥо 56 56 киһиэхэ Сэбиэттиибин, эбэһээтинэ кэлэн, кэлэн көрөөрүн вообще кырыһыбай. Хаам үчүгэйин, короче, онно кып-кыракый, компактнай, онно улаана барыта бар. Муора бар, пустыня бар, хайа бар, онно барыта бар, короче, ол иһин үчүгэй баай интэриэһинэй баай дойду. Онно барыта биир күн, биир күн, холобура, муораҕа биир күннээн тиийиэххэ, хайаларга биир күннээн диэн пустыняҕа аҕыйах чаһынан. А, Марина, Марина спрашивает, ты, а, так, летом свадьбы снимать будете в Якутске? Конечно, конечно, так. Иван Иванов. Дорообо, тохсонун грузины смотрят якутские хантара. Кстати, грузины смотрят якутские клипы под вопросом баар таһарым хуга. Так, хаһан оонньуу ыытаҕын сэҥээрээччилэргэр. Оонньуу, в смысле, конкурс индия курда. Конкурс саха сиригэр кэллэхпинэ тугу эрэ ыытан көрүөххэ сөп тоҕойдор. Онно уже логистический вопроһу буолар буоллаа дии. Вот. И в Якутске нет хинкали с грибами. Сардана Савинова, это походу Сардана... Это... А, они ходили хачапури. Да, это очень печально. Так. Зато там есть овощные гол... а, этот, голубцы с овощами. Да, овощи с голубцами, бар. Вот, овощи, овощи с голубцами. Нет, не с голубцами, а голубцы из овощей. Голубцы это же мясо. Да, голубцы из овощей. Вот. Так, ханнык киинэ сөбүлээн этэй. Последний раз мы смотрели... Так, какой фильм? Вот недавно. Мотылек диэн киинэ көрбүппүт, короче. Үчүгэй баай, интэриэһинэй баай киинэ киирэн көрөөрүн. Ну, то хайыттан күрэһин Аниме смотрели вчера. Ага, и онна туох аниме туох көрбүппүт. Ученик чудовища. Ученик чудовища, вот он. От создателя моего, моих любимых. Вот, от создателей любимых анимешек Леры. Вот. А так еще баай интэриэһинэй баай киинэ, онно мультик этэ. Саха сирин тымныытын аҕыннын да, Саха сирин аҕынным тымныытын ахтыбатым. Так. Грузия сахалары көрүстүгүт да, көрсөбүт аһа кэлэ-бара сылдьаллар, бу бу соторутааҕыта эмиэ кэлэ сылдьыбыттара, онно атаан бириэмэннэн хатаан көрсүбэтэхпит. Та английскайдыы саҥарарга үөрэн. Дьыл саамасан бэйэн хаҥарарга үөрэн английскайдыы. Так, загранвиза. Ольга, Ольга спрашивает, загранвиза. Так. Короче, инник эрэ диэбитин кэлбит һээп. Загранка наада Грузияҕа, оттон Грузияны ыытар буоллахха виза наадата суох. Ньургуяна Яковлева, эн видеоларгын көрөн Грузияҕа сылдьан кэлбит курдукпун четко. Оннук оҥорор буоллахпына вообще крутой эбит. Так, Чакытаат, эҕэрдэ барыта табыллан истин Федот, Федот Ефимов, да, махтал. Эн сиэбэтиҥ соччото суох эбит, грузиттар эт астара оһуобай буолуо Ну да, туох диэх курдук Уосанан Грузия кухнята ынырык үчүгэй. Ол иһин туох диэххэ сөбүй хас биирдии ас барыта үчүгэй диэх курдук ол иһин эттэрэ эмиэ үчүгэй буолуохтаах мин санаабар. Грузинская кухня не самая изысканная, пишет Якут Игнат. Почему? Почему? А то бу киһи элбэх иһири ол иһин. Ну-ка напиши-ка этим подписчикам, почему грузинская кухня не самая изысканная. Хинкали диэн тугуй? Хинкали диэн, короче, туох диэбит курдук. Тесте ол иһигэр буллаана. Көп бульоннаах эт оннук маннык баар буол. Короче, поза бузы, пельмень, вареники, короче, оннук улахан эмиэ ити ити этэрээттэртэн. Да, вот так выглядит на носках, так. Так, хинкали диэн тугуй безвизовай сылы быһа сылдьыахха сөп, аһаан биир сылы быһа сылдьыахха сөп. Так, логистика вопроһу мин баһаары пилистик сэриитигэр. А, в смысле кэлэ кэлэҕин диэ. Так, Ника, улахан эҕэрдэ. Иван Баранов мин ыйытыыбын аахпата. Туох диэн ыйыттын да? «Самурай без меча» диэн кинигэни аахпытын чуолкай һоох ааҕа иликпинэ аахпа истибэтэҕим даҕаны Так, хайыам эрэ Хас биирдии кинигэлэри хайыыбын скриннаан иһэбин. Биэһин биэс буолбут. Кырдьык аҕыйаатыбыт да, чэ ничего страшного. Бары утуйа бардахтара дии. Кэннигэр ким эрэ саҥ ким эрэ турар. Ничего себе. Таптаамар киһини. Так, а, Дарвин да. Дарвин. Так. Грузия хайдах хирэбитий? Чокка хир вообще, олох чоккай. Мэҥэ Хаҥаластан эҕэрдэ, инацияны түһэни эҕэрдэ Мэҥэ Хаҥаласка. Биһиги улаана иккимһээх биһин төлүүтсэр, манна улаана түөрт квартира бар, бары кыттыһаммыт тыһынча курдук буолан таххар. Вроде интернет түргэн. Так. Грузия кэн Грузия так хайыахха наада үөрэниэххэ наада стримнырга аан бастаан вопрос ыыппыт киһини этиэххэ наада һэп Аффа Якут Аха Айхал Мигалкин Грузия кэннэ ханна бардыгыт Грузия кэннэ Саха сиригэр төннөбүт вот үөрэнэн иһиэххэ наада вот Александр Слепцов, маннык видео устаргар, каналгын продвигайдыыргар туох мотивациялыырый? Ынырык ыарахан вопрос дьиҥинэн. Туох диэххэ сөбүй? Сахалыы контент баар буоларын курдук, үчүгэй контент уонна Вот, хаама улахан туох мотивация миэхэ ыллаана атын дьоннору көрөҕүн дии блогердары үчүгэй баайдык оҥороллор, үчүгэй баайдык кэпсииллэр уонна мин эмиэ инник курдук оҥоруохпун баҕарабын диэнтэн улахан мотивация ылабын. Оннук быһыылаах. Мин эмиэ инник мин эмиэ инник баҕарабын диэн. Так. Якут Игнат. Например, якутское блюдо на порядок вкуснее, но и грузинское не лучше, чем азиатская и европейская кухня. А Миха спрашивает, паузалаатахпа тохтуур дии тоҕо? Билбэппин тоҕо тохтуурун. Пауза баттыырым буолуо, ол иһин тохтуур буолуо. Так, биир эмит сериал көрөҕүн да? Иван Баранов биир эмит сериал көрөҕүн да? Билигин Доктор Хаус көрө сылдьабыт. Вот. Чэ, Витя, этэҥҥэ! Удачи, сураҕа клип уһулбут үһүгүн кэтэйбит. Дьылы сыалка кини клип уһулбуппут. Так, подписчиктар мотивация хобби курдук буолуо. Ну да, типа ол элбэх дьон мас Западка оҥорор дьоннор холобура блогердар элбэх подписчиктаахтар олохторун крутой короче кини кинилэр курдук диэбит барыта. Дорообо туох кэпсээн ынырык элбэх кэпсээтим 31 мүнүүтэ кэпсээтим так осунан бу билигин прямой эфиры тестиҥ олоробут вроде табыллар быһыылаах дии баҕа диэ боростуойдук ну да то ол, ол баҕа баарыгар эмиэ туох наада буолла мотивация курдук Круто. А, Якут Игнат Гудаури. Ничего себе, круто, круто. Абденника. Эй, чё, Бадик? Подключай донаты. Там үчүгэй контеммын иин үчүгэй бадик оҥорон түһэн бараммын контент план иин оҥорон бараммын качествобын тупсара түһэн бараммын именно бу стримнарга да тугу эрэ токкуйдаан хаатар фоҥҥа иин тугу эрэ токкуйдаан бараммын Донат холбуохха сөп уже, а то мээнэ маннык просто биир кнопканы баттаан бакаччы хомуйа олорботох киһи эдэр куһаан баайа. Даннаах рубашка хан. Ты на дьиэбэр кэтэн олорбоппун. По-любому туох манна бу турар. Обязательно. Обязательно кэтэбин. Хассын видео олордохпо обязательно не кэтэмэн барам. Так, а, может, кто задонатит? Ну, да. Лера тоҕо көстүбэтий кыбыстар да. Почему тебя не видно, говорят? Стесняешься или как? Да, что мне говорить? Тем более я на разговариваю. Сейчас, погоди-ка, погоди. Эй! Да, мен чайник туруорбутум баарбытын Короче, билигин чайник турудум. Чайник тыаһа мэһэйдиир буоллаҕына араарыам, манна суруйарын дии баһаалыста. Так, Лера, говори, почему у тебя не видно? Ну, я могу периодически светиться, но, во-первых, я на якутском языке не разговариваю, во-вторых, а что мне нужно говорить, и в-третьих, сейчас я не участвую в прямом эфире, потому что не хочу, я книжку читаю. Вот. Кинигэ ааҕаһатар. Иһиллэр да? Если меня вообще было слышно. Лера хаҥарара иһиллэр да? Так. Меня было слышно? Не знаю, пока не... Привет. А, Эхиллер. Да, Эхиллер. Да, хорошо, А. все круто. Так, а, Ну, бу... буду светиться. Да. Если Да, будем делать обзор книг, то я с радостью поучаствую. вот круто. Вот, Мехеддит да бузуга. Так, вопрос бөҕөнү көтүттүм. Аны ханна олоро бараҕын Казахстан хайдаҕый как вариант? Хо, хаха эригэр, аныгыскы кыһыны точно хаха эригэр кыстыбыт сээп. Тоҕо ханнык эрэ диэн ааты талбыккыный? Короче, ынырыгын маннык маннык курдук диалог буолааччы. Маннык көрсөн тет-а-тет кэпсэттэххэ, тоҕо тоҕо ханнык эрэ диэҥҥиний Интэриэһинэй да диэтэхпинэ, аһаа, ол иһин диибин, вот, интэриэһинэй ол иһин. Так, Ютубка үчүгэй сахалыы контент оҥорор дьон аҕыйах, онтон биирдэстэрэ эн. Улахан махтал, Иван Баранов. Голос Леры слышен, хорошо. Ну, делай роз... Ну и делай розыгрыши. Розыгрыши, короче, туох Мин били хаччынан иһин төлүөхпүн баҕарбаппын һап туох эрэ интэриэһинэй маннык кинигэ игин розыгрыштыахпын баҕарабын һап. Дома быть. Да, онно хаха иһэригэр баар буолуохха наада. Билигин мантан хайдахтан ыытар кыаҕым суох буолла. Вот. Кстати, мантан тугу эмэ ылам тиийиэҕим онно Искать розыгрыштыаҕым. можно розыгрыш. Да, искать можно разыграть. Так, тоҕо ну делай привет. Вадим Новиков, привет. Таҥас игин сыаната хайдаҕый крутой магазиннар игин бааллар да? Бааллар, конечно. Таҥас сыаната туох диэххэ эбит ынырык чэпчэкиттэн ыарахаҥҥа дылы бааллар диэх курдук. Маннык диапазона быдан улахан. Биһиэхэ холобура саха иһэригэр маннык средняя цена онно жестко ыарахан бытта Оттон манна ынырык чэпчэкигэ булуохха сөп диэх курдук. Холобура үчүгэй баар кыраһыабай пальтишкалары буллаана Ну, здесь тыһыынчаҕа хороших, иһин бааллар. да, в хороших магазинах брендировано там H&M, там вот в этом роде. Магазин там джинсы вообще стоят сколько? 30 лари? Да. Ну где-то аҕыс ыймыһахха джинсы тылыһыкка H&M-тан Полторы тысячи рублей. Почему 330 лари это где-то 800, 750. да, 750-800 рублей где-то. Ага. Так, тоҕо айдааннаах рубашканы билбэтим, короче, элбэх баай дьоннор тоҕо тохтаах наар биир таҥастаах, биир таҥастаах дьон, как будто онно жестко элбэх шопингны шопингны кэлбит киһи мөҕөллөр. Уонна во-первых, уонна аҕыйах таҥастаах кэлбиппит сөп, иккиһинэн бэйэм маннык биир таҥаһа кэтэрбин сөбүлүүбүн, оннук уларытарбын оччолоох астыммаппын. Вот. Жестко байдахпына конкретно дорогой таҥаһын Вот. Дабдыраба Грузия бааргыт да өссө даҕаны Дабдыраба Грузияҕа баарбыт өссө даҕаны. Так, ой, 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 ханна? А, Сергей Кириллин. Грузияҕа өссө да баарбыт аһаа. Тбилиситтэн чугас сытар биир эмит дэриэбинэҕэ тахсан уһулуоххун хаһаайыстыбаларын, тугунан дьарыктаналларын инфраструктура сибээстэрэ сайдыылара уопсанан эмин ремесло эмин Роберт Сапольский, вегетарианец. А, да? Написал. Он, Круто. он сейчас только что сравнил, если бы мои предки не уехали из России, кем бы я был бы, наверное, бы пил водку, носил тулуп и изучал пшеницу. Дай-ка эту книгу. Вот здесь написано, он, оказывается, вегетарианец. Вот, Лера бу кинигэни ааҕа Роберт, Роберт Сапольский, ученый, генетик, нейро, Нейробиолог, нейробиолог, нейроэндокринолог. приматолог, он кто мы такие, наши гены, наше тело. Вегетарианец. Вегетарианец. Так, конечно, наоборот, Так, вот. Тимур Чачуа Тбилисигэ ити короче турники эбээтигэр баран кэлиэхпитин баҕарабыт сөп уонна кини хайдах олорорун иһин уһулуохпутун баҕарабыт. Мин санаабар дьоҥҥо барытыгар интэриэһинэй буолуо. Турники ити фотограф уол баар диэн туохха короче табаарыспыт ол киниэхэ баран кэлиэхпин баҕарабыт эбээтигэр грузинкаҕа интэриэһинэй буолуо дии саныыбын. Вот. Обязательно барыахпыт. Кырдьык ойоҕуҥ көстүбэт эбит көһүннэ, көһүннүн эрэ көстүөҕэ кинигэйин туһунан кэпсиир буоллахпына. Так, Лера Чукрушка иһиттэр, иһиллэр. Такое впечатление, что не все комментарии у тебя видно, некоторые пропускаешь. Да, некоторые пропускаю, потому что когда вот отвечаю, вот так все пропускается, и я тут начинаю читать с этого. И да, бывает такое. Ага, чайник мэһэйдээбэт быһыылаах пока. Так. Здесь он обосрал Россию на возможности. Так, Казахстан не хороший вариант. Курильские острова вариант. Так, сейчас же набирает популярность путешествия европейцев в полюс холода туда, туда или на Сунтарские водопады гора Победа. Как вариант, как думаешь? Что, что как варианты? Сунтарга барабын, да. Үчүгэй, короче, инник кэлэллэрэ гынан баран вопроска өйдөөбөтүм бырастыы Так, там копейки. Вино заказтыам этэ, заказтыам этэ, аҕалан туспа Нюргана Яковлева винону мин бэйэм табаарыстарбар уонна туохха дьоммор аҕалыахпын баара онно аҕыйах короче лимиттаах ол иһин сатаан аҕалбатым буолуо бырастыы гынарга тиийэҕин. Мы ходили сравнить цены в Nike, Puma и Adidas, там цены такие же, как в России. А, бу Сардана били Love Story-га уһулуур. Да, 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 потому что ити именной брендовый тохтор ценаларыттан буолара буолуо. Лера, Лера биолог, да, да, биолог, биолог, химик, педагог. Педагог, да? Да, у меня еще этот методический, методист. Так, так, Асен, привет. Стрима хаалар да. Запись стрима хаалыга ха. Хаалар. Тун үчүмэхна үчү бай буолун эрэ Тун туохту куһаҕан буолан ол иһин хаалларыаҕым. Так, дьэ кинигини кытта доҕордоһо ыаллар эбиккит да кинигэлэри сөбүлүүбүт. Үчүгэй баҕайы буолуо этэ бабушкаҕа да үчүгэй баа буолуо этэ. Так, влогта уһулун өссө элбэхтэ. Обязательно уһулан биэриэхпит, уһулан иһиэхпит. Олег Тарский здорово, Олег Тарский, Егор Барахов тиийэн оһуохайдат бабушканы. Наһаа оһуохайдыы дьуота буолуо. Так, Кырдьык даҕаны ДНК аналиһын оҥотторон көрдөрөн эрэ итиннэ кыаллара буолуо, Сергей Денисов туох сыаллаах диэбит курдук. Короче, ДНК аналиһа диэн туох Ютубка баар интэриэһинэй баар тохтор баалар туох оҕус быһыылаах Хайпова оҕус диэн быһыылаах гынан билбэппин туох сыаллаах оҥороллорун ол иһин билбэппин ол санаа. А вы откуда? Мин Намтан сылдьабын. Итиэн монтажтыыр игин сатыыгын дии Upwork-ка үлэлии-үлэлии тоҕо күлэйдээбэккин? Итиэн монтаж игин сатыыгын дии Upwork-ка үлэлии-үлэлии тоҕо күлэйдээбэккин? Аа, Upwork диэн тугуй да билбэппин ээ. Так, уонна эмиэ үчүгэй идеялар оннук хайаастым. Скриншоттаатым. Хааллын хааллын стрим үчүгэй. Во! Төрдүн сэттэ буоллубут. Мгм. Вопрос Вопрос ким да вопроһу көтүппэтим да? Нормально да барыта? Так. Билигин өссө аҕыйах вопрос кэллэ. Мин чэй оҥостон һэ. Сардаана өйдүүгүн бу бу чэйи? Бу уллаана билигин көрдөрүөм эрэ. Бу уллаана фруктовый грузинский чай диэн. Там еще есть? Да, есть. Так. Ау. Элбэх элбэх баайан хаардах айах айах куураалар эбит. Так. 49 буоллубут. Аха. Upwork диэн бүтэһик көрбүппүт да. Аха, Upwork типа удаленный үлэлэр. А, Upwork типа удаленный үлэлэр. Ну да, хайыахха сөп. Дьиҥинэн тугу эрэ токуйдаан көрүөххэ сөп. Йо, Витя, Толян, здорово. Примерно ыйга төһө үп-харчы барар экономиялыы сатаатахха. Экономиялыы сатаатахха диэ, осынан биһиги буоллаҕына үс лари. Таамысна ларинан ааҕыым ол кытын бүтэһигэр холкуойга таһаарыам сөп. Үс лари дьиэҕэ төлүүбүт, где-то аҕыс лари туохха ЖКХ-ҕа барар, 380 буолла дии. Онно ыллаана там проезд, там төрдүн лари туоххар барыа, өһүрбэ лари сибээскэр барыа, отут лари сибээскэ барар, там 410 буолла, уонна буолла аһын-үөлүн. Мы последний месяц сколько потратили на еду? Сейчас посмотрим. А? Чайын чайное опьянение ыытар дуу? Бу чай ыыппат. За март или февраль? За февраль давай. За февраль 230 лари на продукты, 158 покушать вне дома. Это где-то? 230 плюс 158. Ничего себе, так много потратили, что ли? 370. Короче, 370, да, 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 где-то хас 390, если округлить. 390, да? То есть үс уон, ага. 800 лари, 20 тыһыынча, икки киһиэхэ, нормально миэхэ бар. Вот, 20 тыһыынча. Типа экономия. 9,5 тысяч. Да, ну я еще посчитал, вот ЖКХ, вот это все. Где-то 20 тыһыынча буолар. Миэхэ бар икки киһиэхэ баас четко. Так, ага, примерно Иван Баранов вопроскар эппиэттээтим быһыылаах дии. Так, да, ищи подобный так. Чайный чай, саха чай топ. Саха чай топ, конечно топ. Үчүгэй боруобалыы сылдьыбытым үчүгэй баайша эмиэ. Туох да куһаҕан суох онно олох прям олох топ диэххэ. Так. Грузинский натуральный зеленый чай боруобалыы сылдьыбытын дуо? Суох боруобалаан боруобалаан көрө иликпин. Мухаррам Ахман Ахманжонва. Привет! Грузия ханнык сотовай оператордар баалларый? Билайн баар, GSL диэн баар уонна ону билбэппин. Ити икки операторы билэбин. Мин былааны бэйэм туох туох санаан миэхэ смс-калар наадалар туох кодтар диэн кэлэллэрин, пароллар диэн кэлэллэрин туһугар ол иһин былаана бэйэм Билайн, Саха сиринээҕи Билайным сылдьар. Так, 20 тыһыынча диэн вообще четкий, да, дьиҥинэн вообще четкий, хап гынан баран ити туох диэн курдук, ити реально экономиялаах диэн курдук олоруохха наада. А так, холобура, манна барааһын кэлээһин ынырык элбэх буолла, ким ханна эрэ баран Гудаурига баран кэлиэххэ наада диэн курдук дьиҥинэн хатааһылыы, сноубордуу диэн курдук, ол иһин онно уже харчы наада диэн курдук. А так, олох прям минимум олоруохха 20 тыһыынча спокойно. Олорбуппут короче. Так. Дьиннээх Грузияҕа дьиннээх чэй Грузияҕа баар дуо ароматтаах? Бу иһэ дьон. Минньигэс баа. Бу кырдьык ароматтаах. Короче, туох отоон иин кэннэрэ буккулууттар иин быһыылаах. Ынырык ароматтаах. Так, үчүгэй эбит. YouTube доход биэрэр да. YouTube бу диэн конкретно олох жестко биэрбэт. Гынан баран бу холобур итиннэ хас биирдии туом анныгар выпуск анныгар донат диэн хааларааччыбын диэ. Ол онно можете поддержать рублем диэн. Онно ыытааччылар аха. Аска биир билэр табаарыһым туох биир тыһыынча эх өйдөөбөппүн хас то уже ый курдук ааста. Короче, балтараа айан тыһыынча курдук ыыппыта быһыылааҕа үчүгэй күүскэ буолбута. Кстати, каналга барбатаҕа гынан баран туох диэ курдук осынан тыыннаах хааларга барбыта диэ курдук. Наһаа жестко тыыннаах хааларга. Так, ага. Саакашвили туһунан хайдах мнениелаахтарый олохтоохтор? Саакашвили туһунан икки гына арахсаллар һэр. Сорохторо үчүгэй дииллэр, сорохторо куһаҕан дииллэр. Ол иһин буллаана бу манна биһиги кэлэрбитигэр ровно президентские выборы буолбуттара. Ол онно Саакашвили сторонниктара где-то там 50 на 50 буолаабыта, ол иһин была икки второй тур барбыта. Ол онно уже там грязные приемчики им бөҕөтө этэ. Ютубка интэриэһиргиир буоллаххына киирэн көрүөххүн грузинские выборы билигин президент чүөчэ чүөчэ так дьахтар так сахалыы кухня аһын аҕыннын да сахалыы кухня диэн Конкретно олох сахалыы кухня диир буоллаххына суох ахтыбаппын сахалыы кухняны иһи аһаабаппын туох этин иһээбэппин ол иһин туох ахтарым туох да суох диэбит а так холобура аннааҕы Россиятааҕы аһы прям бу диэн олох наһаа буолбатах чиэһин эттэххэ. Так, ларь в рублях хаһый? Оннан кэбиспиппин. Так, 25 сокковый. Грубо говоря, 25 сокковый. Саахардаан бистин дии үчүгэй баай чэй. От бу фруктовай, фруктовай чэй, ол иһин буллаана саахардыахха наада диye курдук. А то блин оннук туох оҕус. Кислый. Да, кислый баай диye курдук. Там билбэтим баҕар сөбүлээн Мен хара чэйи холобуран саахардааччым суох. Бу фруктовай минньиэн биэрэрин курдук. Чэйдиэхпит эрэ Витя үһүөн. Үһүс кимий? Так, веганнарга сөптөөх үрүҥ ас буоллаҕа дии төрүт, төрүт саха омук аһыттан. Веганнар үрүҥ аһы эмиэ иһэбэттэр, молочканы иһэбэттэр, мин эмиэ иһэбэппин, вот. Так, Эт оннугар тугу сиигин? Эт оннугар... Короче, аһы барытын эт эрэ иһиэбиппин диэбит курдук уонна молочка эрэ иһиэбит. Ореха там, ореха, харовай был орех, эриэхэ. Вот. Так, деган киһи паста Амосова оҥорон боруобалаан көрдүҥ дуо? Паста Амосова да? Һоо? Вообще истибэтэҕим даҕаны. Так, уосунан хубу курдук туох прямой эфирдэр бу курдук форматтаах барыахтара, кэлин хэп уонна туохтара темалаах буолуохтара, билигин хараҥарда уже шумигин эрэр хэп уонна в принципе өссө 10 мүнүүтэ олоруохпут, биэһин мүнүүтэ буолла эфиргэ тахтыбытым, час час курдук буолар. Ол иһин туох диэххэ сөбүй? Ааҕан кээстим ол иһин санаабыттан таххаалым. Вот, темалардаах буолуохтара прямой эфирдэр маннык кэпсэтэргэ үчүгэй соҕус темалары туох соҕус оҥоруохпун баҕарабын. Арыча социальный социальнай политическай соҕус дуу хайдах дуу. Короче, маннык туох соҕустары хайыахпын баҕарабын. Таарыйыахпын баҕарабын. Туох дииллэр этэй? Острые, сытыы, сытыы вопростары, ыйытыылары таарыйыахпын баҕарабын. Интэриэһинэй дуу, суох дуу? Хайда хана бэйэм санааларбын үллэстиэхпин баҕарабын. Баар элбэх баай киһи отпискалана. Так, здорово, Кент, сүрдээх. Эҕэрдэ. Артем Чурков, посмотри клип Сироткина. Да, я смотрел, я понял, о чем ты. Там на Руставели вот эта локация. Так, кууруссаны игин сиигин до, куурусса иһиэппин. Так, чэй бөҕө информация топ. Так, грузиннар менталитеттара туох атыннаах эбитий от, от ожидаемого представления. Короче, туох диэххэ сөбүй? Ожидаемое представление. Наһаа улаханы кэтэспэтэҕим һээп маннык маннык буолуохтара ини. Короче, туох диэни кэтэспитим. Вот кыракый ассоциациялар ассоциациялар бааллар этэ һээп туох диэн ыалдьытымсах аһаҕас кэсинньэҥ диэн курдук һээп. В принципе, туох диэххэ сөбүй? Наһаннык буолуо дии санаабатаҕым, короче. Реально жестко кэпсэтиннэ, реально ыалдьытымсах олох кырдык таһыччы оҕус диэбит курдук. Вот, ол иһин ити өттүнэн инник соһуппуттара диэбит. Холобура, хас биирдии грузин кытта кэлэн диэн спокойно кэпсэтиэххин сөп. Аһаҕас соҕустар. Матрицата кып-кыракый буолан көттүбэт туудаан. Аһаҕас соҕустар вот. Так, оттомноох соҕус темалар темалар да бэрт диye. Да, вот кыракый мындык. Туох эрэ мындык аккаарабас онуннарын таххаллар туохха якытыга игин раз ону ону баһарсыахпын бара. Короче, Николас темалар таарыйыахпын баарыбын. Криминал өттө. Криминал өттө. Короче, биһи биһиэхэ курдук иһэн-аһаан баран быһахтаһааһын, өлөрсөөһүн, охсуһааһын диэн төрүтэ суох. Вообще, реально, он суох. Культура питья диэн манна реально бар. Иһэр буоллахтарына на веселее дьыллар диэн курдук. А так, коррупция бар, холобура. Өссө Короче, оннук мелкое хулиганство өттүнэн наһааннык улахан суох. Вот. Уоруу игин диэннэр наһааннык суохтар эбит. Так. А кто за дверью стоит? Кто за дверью стоит? Никого нету. Так. Страшно. Так, хэсэттэ хаалалар буолуо. Вот. Страховой полис ылыммыккыт да ылбыт буоллаххытына сыаната уонна пакет услуг входящих. Хоох ылбатахпыт страховой полис страховката холборбуппут һэп. Арсен Иванов уруй хал. Хаһан саҥа сонун видеолары көрөбүт. Оттон вот бу стриминг туһунан кэпсэтэ олоробут. А так саҥа видеолары таһаарыахпыт. Так, плюсы и минусы диэн таһаарыахпын баарым. Сөп, жизни в Грузии. Кыратык расчехляйдаан хаалыспын кэпсээн эбин биэриэхпин баҕарабын. Короче, MacBook маннык хаос буолуон наада наһаа аллараа ракурстан көстөрдүү хайдах Так, кэннигэр ким эрэ турар билин эрэ Так, аһыырга ыйга среднем олорорго аһыырга хас харчы барар бу бу билигин хатырдаатар ити итиитигэр эппиэттээбитин сөп где-то короче биһи Ааспыт февраль ыйга улаана үрбэттэн тахха тыһыынчаны быраабыт этибит, иккиэн Вералыын. Нормально. Аҕыйах хаос. Так, ханнык райоҥҥа олороҕун по меркам статуса типа 17 квартал ду 203 микрорайон ду оннук понятие бар давач. Короче, мин буллааны ханна олорорбун дьабын Саргылянское шоссе диэн бар бутта онно жестко барды дачаларны крутой элитный хаус район де ондукка олоробун хэп онно гынан баран кып-кыркый Короче, бай хаус райоҥҥа олоробун гынан баран студияларга оннук кыракый студия диэн курдук. Вот, экологический раз диэн курдук. Ол иһин, в общем, бай хаус райоҥҥа олоробун хайар түгэр. Гынан баран чэпчэки аҕа. Вот. Оказывается, на Ой, ёлки, реально көрө что ли? Ну, этот, кто-то за дверью хотел посмотреть, что, что, что творится. Не знаю. Это газеттер хаама было. Так. Ну, дети, наверное, ходят. А? Дети, наверное. Может быть, дети, да. Так. Что там? А, новорожденных детей, которых чаще берут на руки, с ними общаются и играют, они во взрослом возрасте выделяют меньше гормонов стресса, лучше обучаются, и, возможно, мозг у них стареет позже. Еще они быстрее растут. Вот. Оҕолоргутун кууһун, һыллаан атаахтатын диэ курдук. Ити Роберт Сапольский мээнэ киһи буолбатах. Так, реально интересно. Так, так, сөп махтал. Онтон били уолаттар клиптэрэ таҕыста да, һох, тахха пока тахха тахха аныгыска таһар. Бүгүн монтажтыам. Төрдүн 5 секунда хаалла, короче, монтажтана сылдьар, төрдүн 5 секунда сылдьар. Так, а, угорает Ваня. Это, это шутка была, оказывается. Так. А, Питерга устуу клип тахха По типу бомж обед в Грузии угул видеота. А бомж обед, бомж обед, типа чэпчэки обед диye курдук Там эти обед диэҥҥэ холобур ас өттүгэр холобура миэнэ эһигини кытта оннук хайаабат, сөп түбэспэт диэбит курдук. Ол иһин холобура миин миин ылан ылан иһиэбэт буллам, шашлык иһин хатаан иһиир кыаҕым суох. Ол иһин ол иһин ити ити теманы таарыйбаппын диэбит курдук. Одна круглая лобяня за один лари очень сытно. Да, кстати, лобяне просто бомж обед буолан сөп. И, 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 и этот Реально очень газировка, сытно. да. Короче, оннук ман, Идеальное маннык курдук сочетание белков и жиров. ман, маннык курдук туох баар лобяне диэн. Маннык курдук маннык курдук халыҥ иһигэр буллаана фасоль, ону иһиэтэххэ жестко тутаҕын. Биир лар, хүрбэ саккой. Вот. Кафеҕа хас хаччы барарый бииргэ биирдэ аһыырга ну по-разному диэх курдук а так мөһөөх биһиҥҥэ спокойно киһи аһыыр реально оннук даже оттон ол конкретно мөһөөххө да аһыахха сөп туоҕа чэпчэкитэ быдан аллараа диэх курдук. Так Ларовка да Ларовка диэн тугун билбэтим ээ. Толян, билбэппин. Так, привет, хамнастара средний төһөнүй Россияҕа сыһыннара хайдаҕый схинвал кэннэ? Ньургустан, эҕэрдэ бастан туран. Так, хамнастара среднем тан учитал 300 лари. Сколько учителя зарабатывали, говорили тут? Там 600 лари, да, или меньше было? Намного меньше. Намного меньше. В общем, хамнастара чэпчэки буолбатар. Намыһах сөп гынан баран холобура манна олох сыаната эмиэ нам чэпчэки ол иһин биһиэхэ хамнаспыт үрдүк, сыаналара сыанабыт үрдүктээх ол иһин маннык үрдүктээх соотношение там. Онно онтон манна ыллан наоборот. Хамнас хамнастара кыракый, сыана чэпчэки ийэ курдук. Ол иһин майгынныыр соҕус. Вот. Схинвал кэннэ Россияҕа сыһыннара диэ. Ити теманы таарыйааччым суоҕа кэпсэтэр буоллахпына. Тоҕо Политиканы основном бу киһи киһини кытта кэпсэтэргэ политиканы таарыйар хайдары туох үбүй? Та наһаа наһаа табыгаһа суох диэбит курдук. Холобура, реально өлбүт дьонноох туох эрэ конкретнай соҕус позициялаах иһин буолан хаалан сөп ол иһин холобура онно киэҥ киирэн биэриэхпин баҕарбаппын. Вот. Так Грузия олоҕуттан уһул типа оҕуруот, хотон. Вот оттон эти турники эбээтигэр барыһыртахпытына онно уһулуохпут. Внешне көрөн интересуются да. Внешне көрөн жестко, жестко көрөн отуроллар. Ону уллана, а вот блин, лайфхак, короче, автобуска эһигитинин куһанык көрөн болоро буолуохтарын онно. Һэ, оннук курдук гына. Ну, гына, короче, ча сразу, сразу, гына А так, реально көрөллөр били азиатскай внешность булаайы, ол иһин тас көрүммүт кытайдар иһин курдук ол иһин буллаана метроға, автобуска эм көрөллөр муну. Даже когда мы пошли в школу снимать, школьники евреи, которые на нас смотрели, они делали вот так, говорили коничева. Да, коничева. Короче, тас көрүм атын болан көрөллөрө, тон, естественно, курдук ол иһин короче, көрө жаанын толлаалар. Вот. Так, ити акаары баҕайы темалар икытыга бааллар дии, ону кэпсээтэххинэ окно Вот, оттон ити стримҥа инник соҕус темалары таарыйыахпын барабын. Хэп влог бэйэтэ более позитивный соҕус, оттон стрим туох соҕус, арыччандык сытыы соҕус вопростары таарыйыахпын барабын. Как вы пришли к тому, чтобы стать веганами? Ку-ку-ку-ку. Нургун. Туох. Туох диир хаһыы? Осна мин кылгастык кэпсээтэххэ, бастакы стереотип булан армия хартахы прапорщик дагестанец, мусульманин Магомед Джукурбанов диэн киһи баар этэ. Кини вегетарианец этэ, ол иһин онно араазы а на самом деле вегетарианецтэр э дьахталлар эрэ хайылларын кыргыттар туохтара хана стереотип баар этэ бу ол адьаммыта потом Дьокуускайга кэлбитим манна биир Антон диэн уол баар эмиэ хаха уола боростой дириҥ улааппыт уол эмиэ вегетарианец этэ онно уже алдьаммыта э хахалар эмиэ вегетарианец буолсун хөбөбүттэ диэн буолбута ол кэнниттэн буллаана потом бэйэм уже интэриэһиргээн киирэн барбытым онно буллаана уже элбэх биллэр дьон знаменитостар улуу дьон вегетарианецтэр хайдах тоҕо инни санаабытым хэп ол кэнниттэн буллаана Таилаҥҥа көтө сылдьан буллаана монастырьга 10 күн олоро сылдьыбытым ол онно эмиэ онно веганская полностью веганская это онно боровлаабытым хириэм онно короче прищиттэн итаххаллар этэ ол иһин хараас тупса түспүтэ вот ол кэнниттэн хаха хэригэр кэлбитим иһин биир этим эти тоһуйтартан көһөргө ыарахан буолла бэҕэт билэҕит дии ол кэнниттэн товар Дьулус Дьулус табаарыспын кытта квартира снимайдааппыт короче давай правильно питаться давай режим оннук маннык бөҕөтө хайаабыт онно эми хей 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 диир давай вегетарианцем станем диэт киһим давай диэбитэ вот онтон онтон атаргыйдык көһөн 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 диэгэн буолбутум вот инник курдук история нормально дии үчүгэй кэпсээтим быһыылаах так сөп көрбүтүм ону так и сложно ли удержаться не не сложно тын веган хаамай ыарахан веган буолар этим холобура шоколад диэн иһиргэ Ну-ка, перевод а то иду. Так, извини, перевод, перевода нет. Вот, шоколад, сыр, сыртан, шоколадтан инакаснарга ыарахан этэ. Чэ, давай кытаат, этэҥҥэ сырыт, дальше стримныр санаалаах буоллахха донат эбээр, кыра да буоллар көмөлөһө сатыам. Махтал улахан. Вот, уопсайынан сахам дьоно веган дьону сөҕөллөр эбит диэн түмүккэ Уопсайынан сахам дьоно веган дьону сөҕөллөр эбит диэн түмүккэ кэллим. Ну да, сөҕөллөр диэн смысле туох да соһуйаллар инде курдуктуу, наоборот хайҕаан ханыыллар диэн этэҕин дуо? Оттон хайҕаан ханыыллара аҕыйах оҕуса так соһуйаллар аха. Вот ханнык ыйга дылы олороҕут итиннэ сайыҥҥа дылы игин да хоох майгылы барбыт. Через несколько дней вернусь в Тбилиси, давайте пообедаем, давай пообедаем. Так, саха тылын истэр үчүгэйиин. А, саха тылын истэр үчүгэй, саха тылынан хаҥарар үчүгэйиин. Так, кстати, контент, видео, интервью ЗБС. Еще давай героев. Да, мин эти портретные видеолар еще баар. А то мин да мин мен да мин мин да мин гэнигин ахтыр буол баар ди. Ханна Питер кэм баран кэлэр. Инфляцияны төһө баар дииллэри олохтоохтор. Инфляция долларга прикрепленный хаус. Там Ыарыы чэпчиир, ыарыы чэпчиир быһыылаах. А так олохтоох нэһилиэнньэ тугу кэпсиирин билбэппин ээ. Так, дорооболорун, эҕэрдэ! Так, биэһин биэспит. О, ничего себе. Так. Донатта турар стримҥа. Донат, оттон кыртык тупсарайын түһэн баран да, кыртык настройкатын иинэбэт түһэн баран маннык тугурун тохторуйна. Короче, настройкалыахха наада. Вот. Прямой бара турар да бу? Да, прямой бара турар. Даже сыр, сымыыт балык сиэбэ, сиэбэт, да, сиэбэппин. Привет, Джулс. Так, грузиннар эдэр өттө ордук нуучча тылын билэллэр дуу, английскайдыы дуу? Эдэр өттө английскайдыы быдан билэллэр дии, более Европа хаҕыс курдук. Вот. Так, сибинньэ этин сиигин да, вообще сиэбэппин. Шоколад сиэбиккин да за что? Так, шоколад веганскай бар буолар. Кстати, онно, кстати, Грузияҕа веганская тема быдан элбэх, онно шоколадтар им бааллар, шоколад сиибин. Вот. YouTube монетизациялыыр былааннааххын да монетизациялаах, если что, блин, ханнык эмэ каналга, ханнык эмэ видеону холбообут буоллаххытына, реклама оннук туох бар, таймлайҥҥа туох баар буолааччы дии. Саһархай били точкалар немецкэй манна реклама диэн таххан кэлэр дии. Вот, ити монетизацияламмыт уже. Так. Уойуу буолла, веган буоллахпа ырыам да. Сам. Так, короче, ити, ити мыйаҕас, типа, веган буоллахха ыраҕын иин диэн. Хо, мин жестко дьигинэн хайаатым, уойдум. Уойаҕын, короче, уойааһын тугу аһыыргыт Короче, нур көрбөх туохтан таххар ити углеводтан дии углевод элбэх туохха баар ити мучнойга эмиэ нур көрбөх углевод бар оны киһи уойар иһин биир онно төһө элбэх иһин тиргиттэн эмиэ тулуктаах. Ну вот типа веганство там, если я похудею или нет, типа такого. Нет, я уже год как веган, но наоборот. Вот. Ол иһин төһө элбэх аһыыргыттан тутулуктаах диэһин. Так, привет, на каком языке говоришь ты? Я говорю на родном якутском языке. Так, Антон Валерьевич спрашивает. Доруобуйаҕыт хайдаҕый иннэ дойдугун кытта холоотоххо? Доруобуйаҕыт хайдаҕый иннэ дойдугутун кытта холоотоххо? Нормально, үчүгэй. Тымныы буолбатах ол иһин холобура тымныйааһын диэн суох вообще. Армияны армияҕа тиксигэ сылдьыбытым. Хаһан саҥа прическаланаҕын, модельнай тараҕай игин тан скорее эмискэ тарахай буолан хаалыаҥ эбэтэр скорее маннык косичкаларын ортотулуоҕуҥ көстөн иһиэҕэ. Так, Шарфик, привет. Прикольное звучание, интересное. М, спасибо. Тугу үлэлиигитий? Биһиги буллаана видео уһулабыт, видеомонтаж диэн курдук. Реклама. Рабочая, так, рабочая страница, вот, можете. Кстати, реклама ылыахха Доҕотторгутугар, доҕотторгут, эдьиийдэргит, бырааттаргыт, убайдаргыт, төрөппүттэргит өскөтүн бу сайын бу сайын свадьбалыан баҕарар буоллахтарына видеоны биһиги Я рекламу делаю. Видеоны видеотун биһиги уһулуохпут. Чэпчэки удамыр сыанаҕа. Ай, кытыбай. Ага, что там? Сокольский здесь пишет о том, почему из-за уменьшения биологического разнообразия, особенно из-за монокультур, когда куча, Ага. куча деревьев, огромные гектары срубаются для пастбища, для того, чтобы выращивать коров и мясо, из-за этого умирает культура и вымирают языки. Языки? Мгм. Аха. Саха тылын харыстыахтын баар буолахты веган буолуохха наада. Интересно. Но вы знаете, Роберт Собольский интриһэккэн ааҕыахха наада, видеоларын көрүөххэ наада, интэриэһинэй диэн Так. Заказ суох мөлтөх оҕус. Бу март ыйга тоҕо эрэ жестко мөлтөөтө. Кредиттэргитин иҥин норма норм саба сылдьаҕыт биир ыйы иэс ылбыппыт, а так нормально саба сылдьабыт диэбит курдук. Вот. Вот биир ыйы конкретно иэс ылбыппыттан типа бааҥҥа төлүөхтээх диye атын киһиэхэ төлүөхтээх диye курдук. Так, YouTube төлүүр да, YouTube төлөөбөт. Откуда твоя жена и кто по нации? Откуда моя жена? Из Якутска. С Якутска. А кто по нации? Нации у меня нет. Нации нету. Метрополитен. Эх, не, как там говорят-то? Гражданин мира. Гражданин мира. Как, как говорят? Типа слово. Космополит. Да, вот как, как метрополитен. Вот, космополит. У меня азиатский разрез глаз. Да, азиатский разрез глаз, монголоидная, монголоидная раса же, да? Не, раса у меня все смешанная. Смешанная. Ну вот, смешанная монголоидная, европеоидная, да? Вот. Короче, жестко он смесь. Страшная смесь. Коктейль. Так. Так. О, привет. Анастасия Готовцева, привет. Ол удамыр сыанаҕа устуу холобура хастан саҕаланарый? Биһиги сыанабыт хүрбэт иһинчиттэн саҕаланар. Хэп свадьба киэнэ. А, в смысле хүрбэт иһинчиттэн? Туох диэ курдук? Короче, конструктордаахпыт, ол онно ула галочкалар баттатыллар диэ курдук оннук хүрбэт иһинчиттэн саҕаланар. Так. Ютубер буолар мечталаах. Саҥарбаппын, аҕыйах видос устубутум да флешкаҕа сытар сытан обработкалаакка сүбэлээ, а так мотивациялыыгын блогер буоларга махтал. У, четко. Диодор Диодоров. Короче, оҥорон ис, just do it. Обязательно табыллыа. Үөрэт хайдах оҥоһулларын контент индия курдук хэп, ол иһин сынан just do it. Оҥор оҥор туохха бырах каналгын арый, каналга оҥор видеота бырах, уонна уллана туохха миэхэ директе суруйар мин онно ол ону инстасториябар быраҕыам онно миэхэ 3000 подписчиктаахпын ол оттон 100 да киһи киирэн көрдөҕүнэ четкай буолуо дии. Ол иһин инстасторига рекламалыаҕым диэдор. Красавчик. Сколько вы вместе? Мы вместе 3 года, да? А? Сколько мы вместе? С конца 2016 Да. Ну, 3 года. Третий год. Третий год? Да, третий год. Просто не просто раз Так, ханнык музыканы истэҕиний? Мин буллаҕына рэп истэбин, так потом бу бүтэһик кэмҥэ вообще музыка истэбин. То этэр лиричный геройдар рэп барыта билэ ону. Тачки наркота, инди үксэ буолан эрэр. Ол иһин буллаҕына холобура мин автор лиричный геройун кытта бэйэм бэйэм кытта сатаан синхронизация барбат ол иһин хатаан истэр кыаҕым суох. Оттон үчүгэй баа скриптонит нур крутой музыканы оҥорор гынан баран короче лирическэй геройун кытта сөп түбэспэт. Ол иһин хатаан истибэппин, маннык кайф ылбаппын диye курдук. Вот. Макс, Макс Корж үчүгэй бадик истиэхпин сөп вообще от души олох прям. Горы по колено, НДП. Вот. А так, бу диэн аҕыйах истэбин. Так. Трио Мантили билэҕит да, суох буоллаҕына көрөөрүҥ Грузия бар кыргыттар. Кыргыттар да. Так. Хорошо, так. Хайа блин. Так. Скринныбын бу эн сообщение ансап. Типа, то... Асен Старк, жена якутский знает, а, ну, не говорит, но понимает вот так. Немножко. Немножко, да. Митрополит аҕабыт буоллаҕай. Это просто ассоциативный дух. Стал бы есть мясо? Нет, не стал бы. Да. Дьокуускайга заказ гин аҕыйах да син баар дуо. Дьокуускайгаттан биһи били уже үһүс сылбытыгар бардахпыт дии үлэлиирбит ол иһин былаан иһин заказтар бааллар диэбит ким билэллэр ол иһин былаана холобура Биллэр хоҕус суол барбыт суолбут ол иһин буллаана уверенныйбыт быдан. А так икки заказ бар билигин пока. А, үс заказ бар. Биир улахан заказ. Дьокуускайга заказ аха как в фильме «Живые». А, как в фильме «Живые» стал бы есть мясо. Как «Живые» диэн били человека били туох хайаларга били туоҕунан сөмөлүөтүнэн охтон түһэллэр онно били бэйэлэрин короче каннибализмынан дьарыктаналлар диэ. Оннук курдук. Ол онно этэр буоллаххыттан не условия, конечно, хайдык хоп. Так. Паразитов. Так, кэргэҥҥин үөрэтэн көрөҕүн дуу сахалыы өйдүү саҥара? Зачем? Вот, понимаете. Вот. Зачем вообще? Нет, улахан туох необходимость надо, не надо. Английский нужен, очень Да, английский вот нужен. английский надо выучить. Так, много знал, там, короче, в просторах этого интернета рэп-контента буолааччы. Так, если в планах снять фильм полнометражный или короткометражку Якутии, нужны новые молодые режиссеры и вообще твое мнение о якутском кинематографе? Классный Вот. вопрос. Хороший вопрос. Так, якутский кинематограф те. Олох үчүгэй зачаток диye курдук билигин тупик гымматахпына мин тупик гыммаппыт үчүгэй реально үчүгэй кинематография буолуоҕа үчүгэйдик сайдан иһиэҕэ дии саныыбын мин санаабар саныыбын мин санаабар да в основном якутский кинематограф на уровне гынан бар холобура туох диэххэ наһаа техническэй өттүгэр бараллар быһылаах хороҕор холобура Хара Бэкир дии көрбүккүт Хара Бэкир диэн киинэни наһаа оннук техническэй өттүгэр барбыттар дии операторскай үлэттэ олох бартын да кыстыка так. Так, актердартан элбэҕи кэтэспэтэҕим, конечно, то это профессиональный актер, актердар буолбатах, так сценарный там вообще жестко хайаабытым, хомойбутум. Короче, в основном режиссер, үчүгэй сценаристар наадалар дии саныыбын. Режиссердар бааллар, быһыылаах, бааллар аһа. А так бэйэм полнометражный холомнон көрөр Туоҕум суох, сыалым-соругум суох, билигин пока короткий метр үчүгэй идея кэллэҕинэ, үчүгэй синопсисин суруйдахха баҕар тугу эмэ токуйдаан көрүөххэ сөп. Инстасылку можно? Так, инстасылка. Можете вот так. Ой. Маннык. Тан-тан. Короче, ханнык эрэ диэн, ханнык эрэ диэн хоруйдахха таххан кэлиэҕэ. Вот. Так, мой убийца хороший фильм. Вот, ити холобура уже сценарнай өттө бэйэтэ ким Николай Гоголев суруйбута да? Э, гони Николай Гоголев. Короче, Ким этим хара кытылык уһуруйбут киһи э хара кытылык буотаҕын эттим били. Устунан то үчүгэй драматург, үчүгэй суруйааччы суруйбуттугунан мотивынан диэн буолар да, историятынан. Немо Егор Немохов, во, Егор Немохов, во-во-во. Ким эрэ диэн ыарахан баа кэпсээннээх этэ, оҕото өлөөн диэн. Основном Егор Немохов үчүгэй суруйааччы ол иһин холобура киинэ сценарийа үчүгэй буолан туох диэххэ сөбүй үчүгэй буолуохтаах диэн курдук. Мэһэн аҕар техническэй өттө холобура биһиэхэ харыйа барыта үчүгэй баайы. Вот. А так бэйэм көрө иликпин. Көрүөхпүн баҕарабын гынан баран Оттон бириэмэ түбэстэҕинэ, случай көһүннэҕинэ обязательно көрүөҕүм диэн курдук. Это ваше собственное создание шрифт видео? Нет, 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 конечно, то свободный доступ доктор. А, так, баҕар нуччалыы. Это со свободного доступа. Ха, со свободного доступа. Так. На реальных событиях. Оттон Немухов суруйбута вот. Оттон типа биир сурукка тиһиллиэн наада буолла. Вот. Разумные, объединяйтесь, давайте что-то менять, пожалуйста. Прочитайте проект книгу «Мир с точки зрения интеллекта». Там все, что нужно, чтобы изменить мир и создавать будущее, которое хотим жить. Вообще за этот лайк курдук. Ити кинигэни көрүөҕүм по-любому. Бу киһи суруйбутун ааҕын. Так, сахалыы киинэлэргэ постоянно со звуком, с озвучкой проблемы, ничего не слышно, музыка мешает. В чем проблема-то? Проблема звукари, звукорежиссер, звукомонтажер, этим кинилэргэ, короче, вопрос конкретно. Иэйэхсити кэлэтии. Да, Иэйэхсити кэлэтии. Бастакы страницатыттан ааҕан баран, эй, хайаабыт. Короче, ынырык ыарахан кинигэ. Оҕото араас өлө. Бастакы страницаларга өлөрбүттэ. Ол иһин хаддара ыарахан ба ааҕарга. Да, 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 саха Сайсары күөлгэ ити Егор Немохов туоҕа Иэйэхсити кэлэтии диэн кинигэтин суруйбута эмиэ. Кэпсээни, романы. Роман буолбатах, кэпсээн буолла. Топ-3 писателей, исполнителей, артистов. Бүтэй Бүлүү аахпытым. Үчүгэй баар книга. Топ, топ 3 исполнителей, артистов. Исполнителей диэ. Короче, азербайджанецтар баалар. Раис, Раиф, уонна кимне этэй? Сейчас найду. О, бэҕэһээ олорор манна так. О, бэҕэһээ. Так. Билигин массыын хэп тугу да көрбөппүн иһиттэн так. Так. Да, Рауф и Фаик диэн, короче, уолаттар бааллар, ха? Это крутые артисты, короче, эти бастан турар куоластарын русского билбин. Эти исполнители, артисты, да. Макс Корж. Типа просто гораздо он хаски. Вот, писатели, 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 писатели. Так, что я писатель? Юваль Ной Харари, этот, как его, Докинск и Докинс и ким баарый? Джоан Роллинг. Так. А, Айзексон? Айзексон? Мгм. Он же крутые биографии делает. Да, Уолтер Айзексон тоже крутые биографии пишет. Так. Ага, так. Төһө кэрийдигит ханна сырыттыгыт Грузия саамай күүстээх впечатление хантан ыллыгыт? Гудаури онно Казбеги саамай күүстээх впечатление. А так была Гудаури, Казбеги, как там, Алазанская долина, это где было? Кахетия, вот, Кахетия, Мцхета, Каджори, вот, Наджиб. Көрөргө-истэргэ боростуой наһаа үчүгэйдэргит, оо, махтал улахан, Сасклана Боппосова. Инниктэн элбэх ситиһиилэри сайдан сайыннаран иһин кэтэһэ-кэтэһэ көрөбүн. Махтал улахан. Там как раз говорится о вилюйских национальностях. Ну да, туматтар, дьирикинэйдэр иһин курдук. Вот. Билигин фотограф буолар реальный да или наһаа элбэхтэр дуу? Конечно, реально. Конечно, реально. Типа, баха-болха, конечно. Вот. Жестко реально. Так, у нас люди часто предъявляют, что за то, что не говоришь на саха, но часто люди не думают, что у меня национальность другая. А, вот, кстати, вот под видео у Якута Игната там очень много там, типа, а почему по-якутски не говорит, там, сахалыы тоҕо саҥарбатын? Какая разница, хайдах баар саҥардына. Вот. Так, доҕоттор атастар, уже өр бай время буолла дии. Уже хараҥарда көрөөт бу. Тоҕу хэттэни 19 ааста. Хараҥарда мин санаабар туох диэххэ сөбүй? Трансляция, прямой эфир, стрим иһин табыллыах курдук эбит. Вот. Ол иһин булдаана PUBG оонньообоппун компьютерым суох. Так оонньуом этэ. Дьиҥинэн оонньуом этэ. По-любому оонньуом этэ. Так. Стас Бурнахов. Стас Бурнахов. Так. Покалыһыкпын баар утума. Так. Кырдык олоро түһэбит ту хайыыбыт ту. Билбэтим. PUBG, мин PUBG то мобайл, короче, дисплейм алдьанаабыта то оригинальная китайская турар, хатан аккарывай Онно кыракый баа экран. Аҕыйахтан ньүһүдьүбүтүм. Вот. Можно мы установить, кстати? Я не хочу. Ну, типа, и так много времени теряет. Ювентуская. А, билбэппин, футбол көрбөппүн. Хаалларыаҕым обязательно. Шрифткин уларытыаххын сөп дуо? Вот насчет шрифта сейчас, короче, буду думать. Так, в общем, компьютерны компьютерга оонньообоппун, чэһин этэ, вообще оонньообоппун. Так, үлэбэр Counter-Strike эбэтэр Call of Duty там 4 там бэйэбитин кытта хэрэлэһэр этибит, так бу диэн оонньообоппут. Хм. Хайыбытый, өссө чаас аҥара олоробут дуу, утуйабыт дуу, хайдах дуу, туох диэн буолар дии. Бу бастакы тестовый режим ол иһин бэйэм бэйэм да билбэппин, хаһан бүтэрэрбин бүтэрбэппин. Так. О, ничего себе, с этого уже ПБГ Да, чокконню, билэбин, билэбин. Бастаан амыстан табаарыспар оонньообутум. Үчүгэй оонньуу. Өссө олоруох. Да, посидим, да, посидим, да. Туох да. Оказывается, туох буолса эбит. Хатар оннук кэпсэтэ туох диэххэ сөбүй? Интэриэһинэй баайбыт стрим диэн бэйэтэ. Дьиҥинэн компьютер эрэ турарбыт дии иннибэр, а так ныргы элбэх киһини кытта сытарбын өйдүүгүн иин эппиэтинэс иин баарын эдэр үчүгэй үчүгэй интэриэһинэй баар. Грузия рано еще, ну да, конечно, Грузия. Да, шрифпын, короче, эти заглавный заглавныйга хаалларыахпын баарам, эти то шрифты, а так аны улаана, короче, маннык вопрос. Дьиҥинэн бэйэтэ заглавнай улаханнык суруйдаххына була үчүгэй баайдык көстөр шрифт. Нур үчүгэй шрифт, бэйэтэ кыраһыабай баай бэйэм сөбүлүүбүн, а так буллаана кыракый маннык туора описание суруйар буоллахха онно хара зааҕыллыах буолар. Хүтээх короче, нечитабельнай буолар. Вот. Ол иһин буллаана Иккис вопрос. Маны заглавнайынан хаалларан баран иккис атын шрифт, читабельнай шрифт уурдаххына холобура перегруз бараалын сөп, покарывай буолаа. Туора региональный реклама курдук булаалар диэбит курдук. Короче, не такуйдуоххун наада өссө. Баар конкретно шрифт уларыйыаҕа. Баҕар Безлимит интернеккэ төһө харчы барарый? Короче, бу дьиэҕэ ыллаана түөрт гыннар эһэп тыһыынча диэн буолар. Эһэп уонна типа Ростелеком курдук хоботтороон, а так муонна ыллаана туохха телефоҥҥа өһүрбэ ылаары биэс мөһөөх. Балтараа тыһыынча киһи сибээстээх сылдьар, короче. О, ну был вопрос эмискэлээбит. Так. Саман Савинов, үчүгэй байтык. Спокойной ночи. Так, кустуу баран баран стримнир киһи. Кустуу баран баран. Так, хас чааһы Грузия? Билигин хэттэн ар буолла, һэ? Грузияҕа элбэх харчы тратигын дуу, Саха сиригэр дуу? Саха сиригэр бынан элбэх харчы барыыбын сэп, гынан баран Саха сиригэр бынан элбэх харчыны өлөрөбүн. Вот. Хантан олорон стрим ыыта олороҕун? Аһаа, саҥа киирдим. Вот, дьиэбиттэн ыыта олоробун. Аһаа, та-та-та-та. Торники, привет! Гамарджоба. О, Торники? Да, Торники, привет. На русском? Ты же якутский знаешь, чувак. На русском, на русском, на русском. Стрим, стрим тема тоһох. Билигин тестовай просто. Потом темалаах булуоҕа. Просто Доставай чайник. Вино пить будем. Ты меня не пали, я тут говорил, что всем говорил, что я не пью. Вот. Один из единственных каналов на родном языке. Ну да, вот поэтому родной язык я спалился. Привет. Вторник, тебе от Леры привет большой. Большой-большой говорит. Так. Тоҕус киһи таххан бардааны бүтэбит. Вот, каналы хантан булбуккутуй? Ону интэриэһиргиибин. Бу каналы, реально бу каналы ханнык эрэ диэн каналы элбэх киһи миигин билбэт этэ буттамантан. Ну бары билэҕит Билбэттэ бары билэр киһим буолла. Вот. Инстаграмтан дуу хайдах киирбит киосына. Грузия хайдах хайыахха сыһыанаалларый? Оттон Грузияҕа осунан туох оҕус ыалдьыттарга үчүгэйдик сыһыаннаһаллар, ол иһин ыалдьыт курдук сыһыаннаһаллар. Холобура, реально куоракка сылдьан тугу эрэ ыйыталастаххына спокойно көмөлөһөн биэрэллэр, ким даҕаны кырыы хараҕынан көрбөт. Так. Привет, привет, Лера говорит. Ханнык программа үчүгэй обработкалыырга видеомонтажкаҕа программа барыта үчүгэй, главное хатыахха наада диэн курдук. Биир программаны үөрэнэххэ онно олорон хаалаалаан диэбит. Вот. Оттон универсальность универсальноһынан булла холобура элбэх туториал бааларынан обучалка баарынан туох Premiere Pro, конечно. А так мен Final Cut-ка монтажтыыбын. Былырыын саас Сахалиҥҥа сыттахпына Ютубка рекомендация тахсан кэлбит этэ. О, ничего себе, былырыын саас да даже, онно вообще аҕыйах просмотр ыытабыт Ничего себе. Тебе привет, ага, будем рады. Ага. Казбек хайаҕа тахса сылдьыбыт дьону билэҕин дуо, по деньгам төһө эбитий? Казбек хайаҕа тахсыбыт дьону билбэппин гынан баран Торники, ты же знаешь, сколько там стоит? Где-то 500 долларов, говорили, да? Чтобы залезть на... 300 долларов. 300 долларов, да. Ну, где-то так. Сезон с мая по сентябрь я узнавала. Вот сезон с мая по сентябрь, ну, короче, хаччы вопроһа. Конкретно такка Зато 300 долларга эһиэхэ 5000 киэпкэр бар буолаалар. Юрий Яковлев киһи суруйбутун көрбөтө. Баар таххыбатаа буолуо. Юра, привет улахан. Так, ханна тугу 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 ыһырдын? Үтүө түнүнэн, братан. А, үтүө түнүнэн, братан. Вот. Так. Хас даҕаны ну, ничего себе, круто. Лицо попроще. Так. Урут хаһан эрэ эйигин Ютубка каналлаах этин быһыылааҕа Пансаштан игин интервью ылбытын, онно көрбүтүм, потом бу күһүн көстөн кэлбитин, билигин видео уһула сылдьаҕын да так, урут вот, да, туох рэп Якутины продвигать диэхчиппит ВКонтакте. Дьиҥинэн үчүгэй бай диэтэ дии. Чэ буоллун. Вот. Вот, хаһыын эрэ урут вообще Ютуб диэн оннук туохха да суох этэ оннук. Ну, типа, Ютубунан наһаа дьон иирбэт этэ, Дутин суох этэ, Хачин суох этэ. Вот, это хач баар баара ол. Ол хаҕана биһиги уолаттары кытта Джидаттан тиэн интервью ылбыппыт, Пансаштан тиэн интервью ылбыппыт. Оны Адирайраттан диэн интервью ылбыппыт. Вот. Типа Guys Live курдук это туохтар подписчиктар вопростарын ыйытар этибит. Так. Билигин видео уһула сылдьаҕын да, билигин суох. Онтон в смысле влог влог суох пока. Короче, биир влогу уһуллахпына аны раз монтажтаһааччы. Ол иһин булдаана билигин уһулан бараммын ханныгы эмэ ханныгы эмэ влог уһулуом аны таһаарыаҕым. Кыртыҥ барар. Во, буохтаах. Да, 400-500 долларов на Казбеге подняться. Аа, өссө сахалар Кореяҕа үлэлии баралларын влогтууллар, син сахалыы YouTube каналлар элбээн эрэллэр. Баһаалыста ДМС хайыан да эти каналлары манна суруйан да ким диэн ааттаахтарын. А, Вася Лукас. А, вот, четко, махтал. Есть жирнее вариант на вертушке на цена конь. Ну вот это по, про Казбеги. Про Казбек. Так, махтал. Бу MacBook бу MacBook'ун фронт... Да, бу... Кстати, картинка нормальная, да. То манна уже шумнар, шумы бөҕө таххан эрэллэр. Короче, киэһэ аҕыс чааска таххахха наада эбит. Эбэтэр 9 чааска. Да, ладно, 9 чааска таххахха наада эбит. Тоҕо этэр буллаана Дьокуускай бириэмэтинэн 9 чааска, тоҕо дьон үлэлээн, аһаан, чэйдээн баран, а ютуб ингер киһи диир тахтан ровно таххар курдук. Вот. Биһиэхэ буллаана 9 час диэн 4 час. Да, в принципе, возможно, уже онлайн таххахха наада эбит. Так, интернети араары сылдьаллар дии Россияҕа Москваҕа митинг бөҕө истибиккит да? Да, Москваҕа митинг буолбутун истибитим. Россияҕа интернети да мин арараахтара һоо гынан баран, конечно, благодаря митингам мин баҕар буолуо гынан баран Аби Карбай сон наһаа араабаттар араардахтарына көһөн барабын по-любому. Ханнык, ханнык сахалыы каналлары сүбэлиэн этэй? Геликс Максы спортивнай өттүнэн өссө был именно сахалыы да Якут Voice кини буллаана туохха бар короче то Гоблин курдук перевод переводтаан таһаарар күлүүлээх видеолары оннуттан Илдьис диэн уол баар бээтин гамма кинини нууччалыы ыытар быһыылаах гамма саха уола сахалыы үчүгэй хаҥарар инньэ курдук киниэхэ подписка гыныахтын кини жизнь души душа жизни Так. Грузияттан кэлэн баран өссө ханнык дойдуга барар санаалааххытый? Өссө ханнык дойдуга Бу диэн токуйдаан көрө иликпин гынан баран бэйэм просто тупо бэйэм баҕа санаам да ханнык ханнык дойдуларга бара сылдьыахпын баарым. Мин былаан тохтор Африкаҕа бара сылдьыахпын баарым. Үчүгэй баайы. Интэриэһинэй баайы. Основной олох атын олоҕу көрүөхпүн баҕарабын. Хайдах олороллорун билиэхпин баҕарабын. Вот. А, вот, Былаас канала баар өссө. Аһа, Былаас каналын саҥарар Былаас диэн көрүөхтөөх. Тоҕо хааччахтыы сатыылларый интернети туох дии саныыгыттан? Бастатан туран, хааччахтыы сатыыллар дуо диэн вопрос баар. Хэп, реально оннук конкретно оннук инник опасность, инник куттал баар дуо диэн. Хэп, оннук баар бол ол оннук баар буолар түгэнигэр оттон Туох диэбит наһаа элбэҕи толкуйдаабатыннар диэбит буолуо диэн. Оннугу буолуо. Арба диэбиккэ дылы Николаах сыбаайбалара монтажтанан бүттэ бүппүтэ ыраатты. Никошка баар киирэн көрүөх баран баран көрүөххүтүн сөп. Вот, үс киһи хаалла. Өссө үс киһи тахсан бардаҕына биһиги стриммитин түмүктүөхпүт доҕоттор, атастар. Сөп этии. Ну да, оттон ону туох диэн буолуой дии. Атын олоҕу көрбөтүннэр, атыны токуйдаабатыннар, атыны баҕарбатыннар, манна олорун, манна дьиэлээхпит биһиги маннык квадрат, ол квадраттан таххыман диэбит курдук. Так, ханнык-ханнык диэтин Егор Захаров. Короче, Геликс Макс, Максим Тихонов диэн суруйдаххына таххан кэлиэҕэ һээп. Ити спорт туһунан билигин Роман Дмитриев үс күннээх тустуутун барытын уһулла билигин туохха бэлэмнэнэ сылдьар, Кубок мира бэлэмнэнэ сылдьар һээп. Антон иккиһинэн саҥарар былааска киириэххитин сөп һээп. Эмиэ маннык стрим стриминг ыытааччы уонна бэйэтин саҥаларын ыытааччы эмиэ интэриэһинэй һээп. Өссө була «Жизнь души» ким Ылдьыыс диэн уол баар һап кини бээтин хаҥа хаҕалаан эрэ диэбит киниэхэ көрүөххүтүн сөп. Вот уоннаттан ким эрэ көтүттүм ээ бу блин ким эрэ эппитим умнээст. Чэ кытаат видеоларгын күүтэбин. Чэ үчүгэй байдык. Встреча, ага, легалайз ол иһин оҥотторботтор дьон толкуйдаан барыы диэн. Насчет легалайза атын хаос буолуо диэн все-таки туох доруобуйа өттүнэн быдан буолуо диэн. Так, ага. Кутыгнат, давай. Когда выйдет питерский клип? Питерский клип, питерский клип выйдет завтра, послезавтра, после послезавтра год. Өссө элбэх сахалар YouTube каналлаахтар гынан баран нуучча аудиториятыгар аудиторияҕа усталлар. Да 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 да. Туох нууччалыы аудиториябынан усталлар диэ курдук. А, кстати, да, снова Войстерга киирэн көрүөххүтүн сөп, снова Войстер чисто бэйэлэрин творчестволарын, бэйэлэрин ганньыгыналларын тым күлүүлээх үчүгэй буолааччы. Саха задрота. Саха задрота туох эрэ баар этэ. А, вот, Якут Voice, вот. Якут Voice. Якут Voice диэн. Типа Гоблин диэн переводта. Именно сахалыы тыллаах буолбатах да. Ну вот, Якут, клевая рыбалка им бар. Серебряный этот кнопку получил, да. Да, Якут Voice бар. Блин, айттым, блин, айттым. Так, күрбэ болдубут да оттор. Аҕыйаатыбыт. Вот. Киирэн көрбүккүн иһин улахан-улахан махтал. Билигин буллаҕына, а то билигин да буолбатар. Осынан бу күннэргэ тугу прямой эфиры ыытар буолар эбиппин. Үчүгэй баайы эбит. Интэриэһин. Тормози гыммат, тупи гыммат. Дьон истэр эбит, дьоҥҥо тиийэр эбит нормально хойутаабат, тормози гыммат. Вот. Аны булла бириэмэбитин хөп түбэһиннэриэхпитин наада эбит. Бириэмэбитин хөп түбэһиннэрэн бараммыт уже уонна темалардаах тахтахпыт оччоҕуна вообще четкой буолуо. Кстати, плюсы и минусы жизни в Грузии, да? А, нет, влог сниму, а так более острые вопросы сниму в этом стриму будут. Чэ, улахан махтал доҕоттор Киирэн кэлбиккитигэр. Инстаграмҥа баар Инстаграмҥа баарбын ханнык эрэ диэн тахха таххын кэлиэ. Think about it, yeah boy. Мин ровно үлэм чааһа бүппүтүн кэннэ этэ. Так. Аа, Айсен Айсен киирэн хайыктан хэп туққа этэй. Тэһин нормально туох буолла. Эҕэрдэ Айсен. Ханна бааргыный, кстати? Уһурбут үт буолан хаалбыт. Так. Короче, да, да, да. Ребята, короче, мы, ребята, мы сворачиваемся сейчас. Вот, вернемся мы в мае. Ча, улахан махтал. Лазар бырастыгын, хойутаан киирбиккэр, ким, Айсен эмиэ бырастыгын. Вот. Чэ, тохтоо! Эрдэттэн этээр прямой эфир бачча чааска буолар диэн. Да, эрдэттэн ин барытын этэр буолуоҕум. Эрдэттэн Инстаграмҥа таххыаҕа, Инстаграмҥа киирэн подписывайся гыныаххытын сөп. Ханнык эрэ диэн үрдэххитэ таххан кэлиэҕэ. Эбэтэр быллаана манна бу Ютубка быллаана туох колокольчик баттыгыт. YouTube уведомление уведомление туох буолла настройкаҕа киирээт уонна уведомление YouTube каналы бат YouTube приложение баттыыр ыччаны буллаана YouTube уже уведомлениелаах буолар Instagram курдук ол онтон буллаана мин каналбар киирээт колокольчик баттыгыт подпискаланаҕыт оччоҕуна буллаана барыта билэр биир дааны прямой эфири биир да блогу көтүппэт буолаат доҕотторутастар Ким эрэ хойутаата, короче, баттаан тохтоо алдьаттабыт. Чэ, шеф доҕотторо улахан махтал. Вообще красавчиктаргыт. Вот. Колокольчикта баттаан обязательно. Ча көтүтүөххүт суоҕа. Завершить.